Hello guys, I know I lamsho anite kaisa katal YouTube blog kutungma jorane yagulo video snam phika narok saimanna asuk salrumoi YouTube Facebook roko active tongoi menle because scooty accident ongoi mas kaisani yagulo taise ki fili phaika so tabuk sung chompok nogor ni bish bo jaga sofaikang jaga ni mungto kahamke mania yango manai boyar tongo bono tubui phaika sung tini phailekha actually Norok Saimanna Katal News Channel sung tabuk tiklai tonglayo jeta Chumui TV hene already Facebook norok nuknai YouTube rok nuknai so aboni bagai sung tini hugo shoot khlainani eba kheba tabungni o jora lockdown ni jora huk bahai abani sung naina bagai phaile mani yango sujit tongo hai belane lengjak bo sawano busuk hapung kuchugo sung kai phaile ke kisa sagarani Jotono hambai lamsogo sini ya sini an takani dol sini no sini Sujit Tripura bini YouTube bini channel engai sing tini yang phaile karon engai sing sini mane Chompong Nogor amchaini belai busur hasalna abota asuk saimalia leng mari be saimalia engai sing yang kaisa hook nainen bagai phaile jak hugo guiding tongo aro hugo tai tam tong sang kai saiman sinai gasuno tai sano motong krai tabuk ulo salanya apono leng laijak actually asuk kudu belano nornai di yango sindogo bolong bisino belano leng laijak jung phai laijak so hugo tong nailene nornobo phunungnai naitongdi so guys finally hugo phai sopaika huk malaika ko noro nuwino manna asuk bolong bisingo kuduma jorania agulini sing pakka 1 hours ni pore hugo phai sopaika finally yango huk rogo tabuk to mai rok ramani season huni mano automatic mai rok rabaika so buskang to gairing rok tongo gairing rogo aborok motui kokrok sungnai borgni khukti sung kokrok khananai borok o hukrok bahake khlai tong beko busuk jarati simi khlailai tong so finally phai sopaika tabu hugo so shoot sini Chumui TV ni bagai sung je shoot khlaina bagai hini phaile mani sung already tabuk hugo phai sopai mani yakolo gairingo phai sopaika yango Sujit tongo motamoti praina lengka hapung kamani sagradi lamsogo jotono no naitong mai khapangni takukta buhuk tono Fajingke sing tini faisok bajak sini Chumui TV news channel ke baksa ba ketal injak mano baksa ni kuwa ketal no bisi balu ge ho kai truk sing abon ong huitongo kai sing abon bagin sing tini kaisa Chompong Nogor area ni kaisa jaga faisok bajak sing kisa garing rok sini hukumu rongo sing kisa tisana bagai kisa phunungna bagai norong buskango sing bo sitei tai norong no phunuktai sing tini faisok bajak kai sing sini logi tongo belekai sing khatong khada tini sin logi khorsa sini garing production ni sin manager sin takuk newton tongo sing tesekai sing bonom kokta sing sairnai gai sing tini faisok bajak gai boyar botongo actually bono guide khlayo amtani sini takuk boyar belai hambai bono bos sing sini logi bono manai bini ungku bai chuba mungbunya sing mo hai jaga faisok bajak gai au kamini sini takuk khorsa botongo bono kita phunungdi belai hambai takuk no ba sino ake ni nangkuk mani jorano sibe sino logi rema bagai gai sing do truk naji phunungnai tebo sing asungna ko tebo norok no phunungnai nai manai yango sini tako omio bo shot na hoi tongo cut shot ni channel ni bagai inga yango tongo newson bini sini mungto norok saimano garing production ni manager sade manager babu kono kisu abani blog ni bagai se tono no lamsugo mane Chumui TV wo ang motini sok bagai belaki no hambai ang phamen bagai heban tabu kisa sing samorok haidru ba paile yangi tongo samorok haima tongko haina hai malai pinai teisa samorok ba bhagai korok sanai tikisa tabu hamai kisa bijing tongo acha bo stand up ready khlai tongo yango je main sono guide khlai na actually to nai sono boyar no to motamoti sini baina so bono ani blog open norok nukhana so boyar sagradi asuk blog bisio bahake to bukhasono ang yang phaji ang saimi an yang ere yapano epano ko sino dara khasa to ka bono sino guide khaitu kata yang actually abono naidi norok abongka guiding so guiding tabuk maybe
borok rok asuk tongyana hor rogo jisme mai rok tongfru o jorago hugo jisme mai rok tongfru aprok simino tongona so guys tabuk ang garing nogo asukjak abo garing nok borok motamoti yango sini Chumi TV ni pura team ready khlailai tonglayo naidi yango borok motamoti setup ready khlaimani tong ready khlailai tonglayo so jara tabuk nugui tongnai ana YouTube ni bkhakti narok jara video nugui tongnai maybe kudungma jorani agolo tini videos namani tamani hingke narok saimanna already jara ani social media go ang bai connected tongna ani Facebook page ti connected tongnai ba khabani YouTube channel ti narok jara connected tongnai narok saimani thangkhana already tamani bagai so abangkha gaireng ni bisingo jung habi mano already gaireng production ni manager ba songbai jehuto tongo so gaireng nogo ang tabu busaja gaireng no kago so gaireng bisingo habnani nainai tamo tong abu kisi sung narok nang phulung nai narok tabu nugui tong nai actually iko naidi yago gaireng bisin tamo tong abang ka hukni basically so hukni মানে খুনি রক ও জায়গা যেটা বরক অনেক সময় जों বরমুরা রগ চম্পকনগর বিশেষ করে চম্পকনগর হাতিয়নো থাঙে বরক আবো ফালইও নরক ওয়ানসিনেরি সিনি ত্রিপুরা সরক তাবুকব হুকনি যে মানে খুনি রক নয় বা হুকনি যে মই থাই খুনি মানো মাই রক তাবুকব বরক হাতি রগ খ্লাইই আছে পরিশ্রম খ্লাই borok thangai phalai tongo abang khang tabo garing bisingo tongo norok na phunugui tongo norok jara tabo nugui tongo na YouTube tabo norok nugui tongo sungso norok osini full coverage eba khaba full jeta coverage tongnai aba sini Chumi TV obo norok nuknai sini Chumi TV o full coverage norok sung norok na phunuknai sung bahike garing busuruk cheng khabruk joto norok na sung phunukmani try khlainai norok nai tongdi tai kana kini norok na bobo sanai norok jara sini Chumi TV na subscribe khlaio kho YouTube thangai norok sini Chumi TV na subscribe khlai mano tamani hingka o YouTube ni bkhaktui norok na sung taba abato YouTube te Facebook te sung Chumi TV chaloi tongo abni agolo sung abo TV o convert khlainai hinibo sini planning rok jeta tongo abo norok na sung sairanai so maybe tabo setting ongkha so setting khlai lai tongo so setting khlai tutino jesu borok setting paisang norok bai koksai tongo yango asuk bolong bisingo kudu sopaya karon tamani hingka lockdown ni bagai para rogobo soije gya hingka lockdown ni bagai asuk haike naithothok bolong rogobo komno sopayo actually so I hope so norok jara video nugui tongnai norok jagani mung saimi oi tongkhana actually abo Champaknagar ni tamo jaga boya Bikram Molsom para actually Champaknagar ni Bikram Molsom para actually abo Bikram Molsom para jung saimano basically maximum no o side rogo huk khlai sanai rok bises khlai sung norok no ani thangnai kaisa blog o norok nang riang rok huk sagoi salai mani no norok na phunuka so sini Tiprasa bosoni kaisa bosong jeta molsom borongni huk chalai mane eba huk tanglai mane abo sung norok phunuk nani chung chaitung nai jo full video eba full coverage to norok sini Chumi TV no nuknai norok jara subscribe khlai jagyo kho YouTube thangai norok subscribe khlai mano sini Chumi TV no Facebook thangai norok Facebook page o like khlai mano sini Chumi TV no so asuk no abo hai video abo shooting pai mani agolo norokno boyar ni nogo thangai chung chalainai abo khlailai so tabuk Chumi TV ni shoot khlainai so naitong di norok an blog lam so sujite para no ang tongo sujite para ma norok tini an blog no so ang ko khale as blog ar le norok na se kok sinai an blog norok lungja ke bahai ma tong ha ade sagar jang matha sa bin blog lungja ke bahai ma tong bahai Instagram follower ok bari on hedi ma tong tong thoka jung thumbs up manukha bili blog lok phaioi yango actually bono khanabo khania thumbs up rok manuk leka motamoti ni shoot complete oi thangka so tabuk
nogo kifilani jorago tabok boyarni nogo thanai boyar tamobo sarna po saimiabo tamo sarnai kekobo sarnai abo to saiman Bermo timun makok jesupana ongthok sung sanai TikTok berai tong jani Enggak tak kisah semua. Tahu video ang upload lagi nong Instagram besok follower apa no? actually ani actually blogger ninong nang Ani no. ninong boyar de bomo no ঠিক আছে কাই তাও না রে মোটামুটি এই থানাই নি ব্লগার মোটামুটি বাড়ি থানাই so finally sini shooting paikha ar naidi yang ko sung tabok nokholai tong lekha thanglai tong lekha so norok jara nui tong nai maybe video no saja kheto like khlainai abo to kono sathe kogno kori jate jodi saja gya hangka তো কিছু করার নাই সো আবনো খাবানি তাকতে বহুসং আতিখেনা নরকনো কুদুমা জরানি আগুলো কাইসা ভিডিও এবা খাবা ব্লগ যেটা হনি মানো আনি ইউটিউবার নরকনো ফুনুং মানি সো নরক খাখলায় সাজাগনাই বেলাইনো কলম খা আসুক বলং বেসের চম্পনগরনি আসুক কুদুমা বলং বেসের যে হাবই তিনিনি ও ব্লগ নরকনো শুট খাই মানি সো খাখলায় নরক নাইথক জাগনাই নাইদি ইয়াঙ্গ বুসুক বুসুক হাতে কুসুগবো তবে जों বাইক তুই ফাইকা এবা খাবা স্কুটি তুই ফাইকা जों তাবো কি ফিলনানি জরা সো খাবানি তাকতে বুকসং নরক যতন বেলাখান হামবাই নরক জরা নুই তংনা হাইনা হাইতে কেসে কাতাল ভিডিও মালাইনাই তিনিনি বাগৈ ও ভিডিও ও জাগনাম থাংনাই বাই বাই